CZS cable clear tu te chi bai vek ole Noel Vanal Ruat pui kani a chanchin thar langsar zol te ngai thlang Voin chhun khan bil kho clear South Village Council ten Arakanat Leaf Plate Production Center dorveng bil kho clear mi chu LED Minister Pukelarin lian na chuan mi pui tan tangkai takan man turin honga Selibia to MLA Purin Sangral te chu khwal zo mani Kolasi bial tu MLA Minister Pukelarin lian na chuan ni thali sang ni som mi pathum tlaya thlipuin che na inati chiat monatlo YMA sai rang din thar branch malak na tlang pui katlang pui lo turin Central YMA na shatir chanchin kim changai thlang Voin chhun khan bil kho clear South Village Council ten Arakanat Leaf Plate Production Center dorveng bil kho clear mi chu LED Minister Pukelarin liana chuan mi pui tan tangkai taka an man turin honga Selui bial tu MLA Pulerin Sangral te chu khwal zo mani Pulashat puya Secretary LED kai shwai hona inkhoma hian khwalian Pukelarin liana Minister chuan sarkar hian ke mania kanin tawdel hi atum ber ni ti in thlatin ration bu fai atan quintal sing khat sanga sem thin ani a kumsang ni somni pakhat atanga bu fai kandam thar ngei sem kan du awangin go down rate in kan leidu thu kan soya minzor om chhun chu bil khatlira society pakhat chia anlani thu le into kan ram kan le into del lo zia asoi kuwaka watanga plate siam po ti tak tak kan ti a rampon na mashal chwa tham kan siam chwa poimo hle ti soin keimani ram chunga man ruwa kan nei thei nge manga kan thil siam chwa tal hian kan in tawdela chula kan thil siam chwa te po ti ma son chho zela poimo thu asoi kan thil ti engke ma ti tak tak na kan mawo ti soin kan ti tak tak lo awangin tun ma khon man to tak taka leite po kan da tol mei china chu wangin ti tak taka ngai to na kan sen chot engkong po zo ila kan hlotling nge yang ti in minister hian a soyani khwal zo om Selui bial tu MLA Pulerin Sangral te chuan bil khothlir khotlanga hetiang ma son ro pui tak thleng cholom ma ti thu soin malatu minister le LED chunga lom thu soi ani MLA chuan bial chung tan thei to pa chwa thin ti soin kumli chuang shet mi pui zara MLA ani chungin covid awang le ramri boy awangin kumni chung na thok thei lova an om chungin mal som na chi sang khotlangin adong to ani ati a mason na tho sang te atar lang bok ani PRC Lazar zawa JEDLAO LED Kolasip chuan technical report pe in he in hi Local Administration Department kaltlanga Ministry of Panchayati Raj Government of India sum manga sakani a estimate cost hi noi somli pathum ni in niruk thathum sang ni somni pakhat khan buljan ni a ni somni panga thakhat sang ni somni pathum khan hon theya pe ani building hi mizo chiara chong thum ani a fit som thum sang ni in floor khat zaw zong hi square feet zakwa som thum ani anoi bel slab chhun ani ri lawa second floor chu khol da na tur ni in plate chi sang paruk siam chhuwa theina khol da ani he huna hian piritala nun moi pachuaw director LED chuan kalkhom te lomna thu soin reverend shwai luanga pachuaw chuan pathian ne na in hlan na huna manga pupi sil din puya VCP bil khothlir sautin thu soin pulal choi moya Joint Director LED in lom thu soina huna mangbok ani Kolasi bial tu MLA Minister Pukelarin lian na chuan ni thali sang ni sommi pathum tlaya thlipuin che na inati chiat na munatlo a minister chuan Kolasi BC office DMNR thok tu te chu harsana thok tok tu te tan chan puina om thei ang ngai tua sak turin ashil Sha thei china ni thali sang ni somni pathum tlaya thlipui tle in Kolasi bial chunga khopathum meidum pang balkon le south chimluanga che na in engemaw zat ti chia a meiduma in lua lai pani ti chia in heng in te hi achung rangwa abang le achhuat dap ani in hi chhevek ni lovin thli hian in chung a hloya pang balkona hian pathiani tlai dar nga vela thlipui tle khan Presbyterian biakin hul liap chung self help group building chung le Aganwadi Center 2 building chung te ala a hengbaga hian chung ka pathum che na in chung ala bokani meidum le pang bal ko na thlipui twar tu te hi tun kal tho than ni thum thali sang ni somni pathum khan minister
pukel rin lian a chuan tlo in silpolin pakhat theu a pek baka chan puina om thei ang angai tua pui atum thu a soi South Chimluanga chuan thakal ta March ni somni pathum le April ni ni tlaya thlipuit le awangin chen in pali chu a chhevek boka in dang som paruk chu a then lai chhia ni in siam thadalwa zui tla ka ni a in chhia de hi atlang puin abang le a chhuat dap ni in a chung di ani South Chimluang khwa in chhia de hi ni thum thlali sang ni somni pathum tho tan ni khan Bairabi SDC walal muana chuan a hmuna tlo in tan puina om thei ang angai twa sak ani tur thu soin thlipui twar tu te hne na silpolin pakhat theu a pe ngal ani Nizan Khan SORE te chuan vaireng te North Chimluang in kar kong pui sira motor lian ding tam lutuk thin awanga traffic jam ti thina mala turin police haziakin ngen na an thelut ni a thudon ani sorten ngen na an siamin atalan danin National Highway 306 kong pui abik takin vaireng te North Chimluang in kar kong a hian kong pui ti chep zongin motor lian an ding thwa thina heng motor ding hian traffic jam siamin twal chung mi te le zin mi te tan har satna a thlen ni a hriat ani heng lir thei ding te hian midang te ta na har satna siama kong pui ti chep zonga an din to lo nan malak sak turin police te an ngen ani YMA Sairang din thar branch malak na tlang pui kaltlang pui lo turin Central YMA na shiatir YMA Sairang din thar branch chuan ni som April ni som sang ni som ni pathum ral ma in an hne na cheng nuai khat pe turin ABCI construction an phuta hun tiam chung an pek lo chuan na taka an che don thu an shil hemi chungchanga hian dem an hlo hle a Central YMA in mala zuin kaltlang pui lo turin an shiatir ani Sairang din thar branch YMA in an letterhead manga ABCI construction manager hena lekha an pek chutun lai hian social media the darani a lekha inzia khi March ni somni pariat sang ni somni pathum ani lekha hi social tu le dem tu an tam hle a Sairang din thar branch YMA in an lekha an tarlan danin Sairang din thar wam chunga construction company ten March ni somni panga sang ni somni pathuma anin tiam angin ABCI chu an branch YMA hne na April ni som sang ni somni pathum ral ma in cheng noi khat peturin an shiatira sum hi pe ka ni lo chuan branch YMA in laka an laka na taka ma an la don ti soin tathok tu dan lava omte ILP endik ani ang anti ani Sairang din thar YMA malak dan chu Central YMA chuan tha ti lo awangin nimin tlai kan Central YMA shwai tu da chuan an president puaral ngeta havin Sairang din thar YMA shwai tu da chu an khwa kal chilin an thut khom puya ABCI hne na an malak na chu kaltlang pui lo turin an sa ani Zona changin Central YMA president puaral ngeta chuan Sairang din thar YMA malak na chu YMA kalphung ani lo ti shwai tu te an shil ti soin YMA angin kan ti ngai lo ani ti kan shila an chathiam khop mai ati a an ril ru a tha a an no pangtlanga thil kalphung kan lo shalo ani e an ti a kan soi te po an pom khop mai ti in YMA Central YMA president hian thuchwa siam ani Central YMA president hian Sairang din thar branch YMA shwai tu da chu ABCI hne na an hmala na kaltlang pui lo tura an shil thu soin lo tu zui to lo tura an ti thu le kaltlang pui lo tura an ngai angai thu soya company ABCI lemin an pedu shimshim ani ero chuan an thu ani e ati ani ama in ABCI ni an lo thut khom an lo thu khom to a zia ka thlen tura anin cha awangin Sairang din thar YMA chuan ziakin an thlen ta ni in an soi ani Myanmar rambuai na tlan sana Mizoram ron tlan lut an pung zela ral tlan lo mi khwal tu te zinga ele bara tal buai an om chho tan ni a thudon ani ral tlan te champhaya an lut tam bera east tui pui bial chung khoshang shanga an tlan luta thek te le far kon khwa in mi khwal an nga zuala heng khwara tlan lo mi khwal tu te hi bu faya tan pui an ngai tan to ni a thudon ani tuipui ral group YMA shwai tu ten an soidanin ral tlan te hi an tlan lu na khwa ten khwal pang thlenin an lo thleng thina mi khwal an tam chho zela wangin mi khwal nei lo chung kwa an om mang to lo ni a thudon ni in chung ko then kha chu bu fai pe ngai hial an om to ani
tuipui ral group y me chunga far kon le thek te hian mikhwal an nga zual ni a shiar ni a antal buai deuh hlek to ni a thudon ani supply department a de bu fai an dil thu an soya heng khoni a hian a thei angin bu fai semto ni in tuipui ral group y me shwai tu da zinga mi chuan a soi February ni som pakwa sang ni som ni pakhata tuipui ral group y me conference in resolution siamin tuipui ral group y me hwam chunga y me branch shang ten zong na thak tilo tuam hlom turin anin pereng ti an lo soi to a group y me conference thure lang hian he group y me hwam chunga branch shang te chumi khwal thleng turin anin peya branch chen khat chuan mi khwal engemaw zat an nei to bok ani Aizol chunga po Myanmar atanga tlan lut an pung zela mi zanga an chuang to ni a thudon ani Aizol atlan lut te hi veng shanga an thlen dar ba ka mun khata da khom te po an thudon danin Aizol chunga tlan lut zinga hian thlen na bai vai thanem tak an awangin chungmi te da khom na mun chu buat sai ani a helai muna hian mi zadon anom ni a thudon ni in mi pui thil pe khom mangin an ei le in ngai tua sak an ni Venkhan Raj Bhavan conference room a PWD how to ten Governor Dr. Haribabu Kamphampati nena an department na thole malak na chen khat National Highway le Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana chungsang presentation siamin an shilfia lar sap chuan PWD how to te akau chan soin na shang an kalpui mek din munte na ahun taka zolo ani chante le hemi konga har satna an nei te shiat adua heng thi ministry lama lar sap hian soipui le thlen adu wang ni in a soi PWD how to tatarlan danin PWD in National Highway le akai noi na panga cheng vai bel chesang ni zanga somnga pali point pakwa pariat hu an thok meka hengzinga National Highway 106 sairanga changa new eden Tripura chu zazela somkwa pali zo ani to bokani National Highway 501 e longtlai chu zo chachwa KMTTP chu zazela somkwa pariat point bial pakhat zo to ni bokin NH2 selling chutui vai in ahwam chunga kilometer som pasari point panga thui chutun hnai khan zo fel to bokani a nadang pani te chu thomek ani bok hengba ka hian National Highway na thar pathum tran turan nei boka nadang paruk proposal Ministry of Road Transport and Highways in an thelut mek bok ani hengzinga tui vai lui chunga leido tur chu apoimo ema wangin hemi chungchang cho thanpa in lar sa phian ministry lama soipui tur thu PWD how to te hi alo shil ani Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana nuai malak na te chu PWD how to ten antar lang le a PMGSY chu kumsang ni atanga tho tan ni in phase 12 nuaya Mizoram Puma project zathum somnga pakhat kong kilometer sangli zali somriat pahni point pasari pathum pahni athui cheng vaibel che sangni zaria somli point bial pariat man sanction ni a hengzinga project zathum chu thozo to ni in project somnga pakhat tho me ka ni a kilometer sangli zani somli pasari point panga pathum pali athui chu zo to bok ni in kilometer somni zanhi somsari pasari point pasari pathum panga chu na tho mek bok ani heng project kal tlang hian khwa zanhi somthum pani zinga zanhi som paruk chu PMGSY kong nei to ani a lar sap chuan bairabi le sairang rail kong inkara rail station pali omte chu abul hnaya khwa omte nen inkalpona siala poimo thu soin hemi chungchang malak poimo ati thu asoi Mizoram chunga National Highway sial tole sial mek zongzong thui zong chu kilometer sang khat zanga pakwa ania hengzinga kilometer zaruk somnga chu PWD in an sial tole ma an lak to na te ni a abak chu NHIDCL in an san te ani hengzinga thui ber chu tuna hian National Highway number 2 ti awa tak selling chu tuipang National Highway 54 le selling chu tui vai National Highway 150 suifin kilometer zali somriat pakhada thui ani khati zong kha chanchin thar kan ti chwa thei ni e